Snăn drei mĭn jăk Aê Diê, leh hĭn drei mâo klei hriăm. Klei hriăm anei kơ klei hriăm Yêrêmi, snăn akâo klei hriăm anei, kâo ăt mui bi mni lač jăk jih jang phung găp djuê êpul anak Đêga drei, akâo klei hriăm anei jing pui leh anăn kmŭt, leh anăn kyua lu mta klei khua pô hưn êlâo, msĕ si klei hưn soh luar. Knap mñai yơh kơ phung mgăt biăp bi rai leh, leh anăn prah prŭng hĕ biăp hlăm kdrăn rơ̆k kâo, Yêhôwa lač. Kyuanăn Yêhôwa Aê Diê phung Israel lač snei, klei djŏ kơ phung mgăt biăp kiă kriê phung ƀuôn sang kâo. Diih prah prŭng leh biăp kâo, leh anăn suôt hĕ leh digơ̆, leh anăn diih amâo răng kriê digơ̆ ôh nĕ anei. Kâo srăng bi kmhal diih kyua klei jhat diih ngă leh, Yêhôwa lač. Leh anăn kâo pô srăng bi kƀĭn biăp kâo ăt dôk ƀiă mơ̆ng jih jang čar kâo suôt leh digơ̆. Leh anăn atăt wĭt digơ̆ kơ kdrăn rơ̆k digơ̆ pô. Leh anăn digơ̆ srăng lŏ mâo anak aneh, leh anăn jing lar êngŭm. Kâo srăng dưm phung mgăt biăp kiă kriê digơ̆ bi jăk, leh anăn digơ̆ amâo srăng lŏ huĭ ôh. Kăn êdu ai rai, kăn srăng mâo pô luč rai, Yêhôwa lač. Nĕ anei, hruê srăng truh, Yêhôwa lač. Tơdah kâo srăng bi čăt kơ Đawit sa ƀĕ adhan kpă, leh anăn gơ̆ srăng jing mtao kiă kriê leh anăn ngă hŏng klei thâo mĭn. Leh anăn srăng ngă klei kpă leh anăn klei djŏ hlăm čar. Hlăm ênuk gơ̆ phung Yuđa srăng mâo klei bi mtlaih, leh anăn phung Israel srăng dôk hlăm klei hơĭt. Anei anăn arăng srăng pia kơ ñu Yêhôwa klei kpă ênô drei. Kyuanăn nĕ anei, hruê srăng truh, Yêhôwa lač. Tơdah phung mnuih amâo srăng lŏ lač ôh, tui si Yêhôwa dôk hdĭp, pô atăt leh phung ƀuôn sang Israel kbiă mơ̆ng čar Êjip, ƀiădah arăng srăng lač, tui si Yêhôwa dôk hdĭp, pô atăt leh phung anak čô sang Israel kbiă mơ̆ng čar dưr leh anăn mơ̆ng jih jang čar ñu suôt leh digơ̆. Leh anăn digơ̆ srăng dôk hlăm čar digơ̆ pô. Klei djŏ kơ phung khua pô hưn êlâo. Ai tiê kâo mčah leh ti êlam. Jih jang klang kâo kpư̆ mgei. Kâo jing msĕ si sa čô mnuih kpiê ruă, msĕ si sa čô mnuih êa boh kriăk ƀâo ngă leh kơ ñu. Kyua Yêhôwa leh anăn kyua klei ñu blŭ doh jăk. Kyua čar bŏ hŏng klei tlĕ piu. Kyua mâo klei tăm pah čar kơŭ kyăm, leh anăn kdrăn rơ̆k hlăm adiê krô leh sơăi, diñu ram ngă klei jhat, leh anăn kyua klei ktang diñu čiăng ngă klei amâo djŏ ôh. Wăt phung khua pô hưn êlâo, leh anăn phung khua ngă yang amâo mpŭ kơ Aê Diê ôh. Wăt hlăm sang kâo, kâo ƀuh leh klei ƀai diñu ngă, Yêhôwa lač. Kyuanăn êlan diñu srăng jing êbeh hlơr. Arăng srăng čuôt diñu kơ klei mmăt leh anăn diñu srăng lĕ buh tinăn. Kyua kâo srăng bi truh klei jhat kơ diñu hlăm thŭn kâo bi kmhal diñu, Yêhôwa lač. Kâo ƀuh klei kâo amâo khăp ôh hlăm phung khua pô hưn êlâo čar Samari. Diñu hưn êlâo hŏng anăn yang Baal, leh anăn atăt phung ƀuôn sang kâo Israel klah đuĕ. Ƀiădah kâo ƀuh sa klei Jhat snăk hlăm phung khua pô hưn êlâo ƀuôn sang Yêrusalem. Diñu tlĕ piu leh anăn atăt êbat hlăm klei luar. Diñu bi ktang kngan phung ngă ƀai. Snăn mơh, amâo mâo pô wir đuĕ mơ̆ng klei ƀai diñu ôh. Kâo yap jih jang diñu jing leh msĕ si ƀuôn sang Sôdôm, leh anăn phung ƀuôn sang diñu msĕ si ƀuôn Sôdôm Gômôrơ. Kyuanăn snei Yêhôwa kơ phung kahan lač kơ phung khua pô hưn êlâo: Nĕ anei, kâo srăng čiêm diñu hŏng kyâo phĭ, leh anăn brei diñu mnăm êa kêč kăm. Kyuadah mơ̆ng phung khua pô hưn êlâo ƀuôn Yêrusalem, klei amâo mpŭ kơ Aê Diê nao leh tar ƀar lăn ala. Snei Yêhôwa kơ phung kahan lač: Đăm dôk hmư̆ ôh klei phung khua pô hưn êlâo blŭ, phung hưn kơ diih klei čang hmăng hơăi mang, diñu blŭ klei bi ƀuh tui si klei mĭn diñu pô, amâo djŏ mơ̆ng ƀăng êgei Yêhôwa ôh. Diñu lač nanao kơ phung bi êmut kơ kâo: Yêhôwa blŭ, diih srăng mâo klei êđăp ênang. Leh anăn diñu lač kơ grăp čô tui hlue klei ai tiê khăng diñu pô čiăng, amâo mâo klei jhat srăng truh kơ diñu ôh. Ƀiădah hlei pô hlăm phung diñu tuôm thâo săng leh klei Yêhôwa kčĕ, čiăng ksiêm leh anăn hmư̆ klei diñu blŭ, amâodah hlei tuôm mđing leh anăn dôk hmư̆ klei ñu blŭ? Nĕ anei, angĭn êbŭ mơ̆ng Yêhôwa, klei ñu ngêñ kbiă nao leh, sa angĭn trŭng ktang. Klei anăn srăng truh bhiâo riâo rit kơ boh kŏ phung ƀai. Klei Yêhôwa ăl amâo srăng kdŭn ôh, tơl ñu ngă leh anăn bi truh klei ñu mĭn čiăng ngă hlăm ênuk knhal tuč. Diih srăng thâo săng mngač klei anăn. Kâo amâo tuôm tiŏ nao phung khua pô hưn êlâo anăn ôh, ƀiădah ăt diñu êran nanao. Kâo amâo tuôm blŭ kơ diñu ôh, ƀiădah ăt diñu hưn êlâo. Ƀiădah tơdah diñu dôk leh hlăm klei kâo kčĕ, snăn diñu srăng hưn klei kâo blŭ kơ phung ƀuôn sang kâo, leh anăn bi wir digơ̆ đuĕ mơ̆ng êlan soh digơ̆, wăt mơ̆ng klei jhat digơ̆ ngă mơh. Amâo djŏ hĕ kâo jing Aê Diê dôk giăm, Yêhôwa lač, amâo djŏ ôh Aê Diê dôk kbưi? Dưi mơ̆ sa čô mdăp ñu pô hlăm anôk hgăm, tơl kâo amâo dưi ƀuh ñu ôh? Yêhôwa lač. Amâo djŏ hĕ kâo bi bŏ phung adiê, wăt lăn ala mơh? Yêhôwa lač. Kâo hmư̆ leh klei phung khua pô hưn êlâo lač, phung hưn êlâo klei luar hlăm anăn kâo, lač: Kâo êpei leh, kâo êpei leh. Dŭm boh sui srăng mâo klei luar hlăm ai tiê phung khua pô hưn êlâo hưn klei luar, hưn êlâo klei mplư tui si ai tiê diñu pô. Diñu mĭn čiăng brei phung ƀuôn sang kâo wơr bĭt anăn kâo hŏng klei diñu êpei. Klei anăn diñu hưn hdơ̆ng diñu msĕ si phung ama diñu wơr bĭt anăn kâo čiăng hdơr kơ yang Baal. Brei khua pô hưn êlâo mâo sa klei êpei hưn klei êpei anăn, ƀiădah brei hlei pô mâo leh klei kâo blŭ, blŭ bĕ klei kâo hŏng klei sĭt suôr, ya yuôm adrăng tơdah bi msĕ hŏng adiê? Yêhôwa lač. Amâo djŏ hĕ Klei kâo blŭ jing msĕ si pui, Yêhôwa lač, leh anăn msĕ si kmŭt bi mčah hĕ đơ điêt boh tâo. Kyuanăn nĕ anei kâo bi kdơ̆ng hŏng phung khua pô hưn êlâo, phung tlĕ klei kâo blŭ hdơ̆ng diñu pô, Yêhôwa lač. Nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng phung khua pô hưn êlâo, Yêhôwa lač. Phung yua êlah diñu leh anăn lač, snei Yêhôwa blŭ. Nĕ anei, kâo bi kdơ̆ng hŏng phung hưn êlâo klei êpei luar, Yêhôwa lač, leh anăn phung hưn klei anăn, leh anăn atăt phung ƀuôn sang kâo wơr glê hŏng klei diñu luar leh anăn ngă pliă pliă. Tơdah kâo amâo tuôm tiŏ diñu amâodah mtă kơ diñu ôh, snăn diñu amâo mâo klei đru ôh kơ phung ƀuôn sang anei, Yêhôwa lač. Tơdah sa čô hlăm phung ƀuôn sang anei, amâodah sa čô khua pô hưn êlâo, amâodah sa čô khua ngă yang, êmuh kơ ih, ya klei ktrŏ Yêhôwa čiăng lač, brei ih lač kơ diñu, ya klei ktrŏ, leh anăn kâo srăng hngah diih, Yêhôwa lač. Bi kơ khua pô hưn êlâo, khua ngă yang, amâodah sa čô hlăm phung ƀuôn sang lač, snei Yêhôwa bi ktrŏ, kâo srăng bi kmhal pô anăn mbĭt hŏng phung hlăm pưk sang ñu. Snei diih srăng lač grăp čô kơ pô riêng gah ñu, leh anăn grăp čô kơ ayŏng adei ñu, ya klei Yêhôwa lŏ wĭt lač leh, amâodah ya klei Yêhôwa blŭ leh, ƀiădah đăm diih srăng lŏ ƀuh ôh klei Yêhôwa bi ktrŏ, kyuadah klei ktrŏ jing klei grăp čô blŭ, leh anăn diih bi msoh leh kơ klei Aê Diê hdĭp, Yêhôwa kơ phung kahan, Aê Diê drei blŭ. Snei diih srăng lač kơ khua pô hưn êlâo, ya klei Yêhôwa lŏ wĭt lač leh kơ diih, amâodah ya klei Yêhôwa blŭ leh. Ƀiădah tơdah diih lač, klei Yêhôwa bi ktrŏ, snei Yêhôwa lač, kyuadah diih lač leh boh blŭ anei, klei Yêhôwa bi ktrŏ, tơdah kâo tiŏ nao arăng kơ diih lač, đăm brei diih lač ôh, klei Yêhôwa bi ktrŏ, kyuanăn nĕ anei, sĭt nik kâo srăng wơr bĭt diih leh anăn hngah diih mơ̆ng anăp kâo. Diih wăt ƀuôn kâo brei leh kơ diih wăt phung aê diih, leh anăn kâo srăng bi truh kơ diih klei ƀuah leh anăn klei hêñ nanao, arăng amâo srăng tuôm wơr bĭt ôh. Bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang dôk hmư̆ hlăm klei Yêrêmi, klei ƀuah lu khua pô hưn êlâo klei ngă soh, amâo djŏ, ênuk drei anei ăt msĕ mơh, lu mta klei bi luar, lu mta klei mplư anak čô Aê Diê mbĭt hŏng phung luar, msĕ si phung ngă kơ mnuih ƀuôn sang drei, leh anăn bi ktư̆ juă mnuih anak čô čiăng drei. Amen.